Me Tomon Langchikli apirthe akesung pen kachingrai thekji aphan Karbi Anglong Emergency Management pen jaimek kedeng. Manghumeme Karbi Anglong arongsopi Diphu Water Resource saikam athekup along Arkoi 27 arni enar Losuni Detpi alama National Flag ibeng an kapasun ning monduk angthek kachepaklang. Aron re pen koila kiphur nonpu anta kangtonte aputhak Yuva Yangran Manch pen pherangke amei kepha. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Me Tomon Langchikli kevang ahut kachingrai thekji aphan pura Arkoi 28 arni pen Arkoi 31 arni an Diphu rongsopi along tongsekot kesung apor ahut okpran kachepajok thekji aphan aputhak pardun ron pen seke padoji pusi Karbi Anglong a Deputy Commissioner pen pachetak. Kachingrai thek henlo pranmui kejok, laso alamthe aphan RDPC Karbi Anglong arongsopi kaprek kaprek poki talan heihui along lang tomon chikli kevang ahut lapen hem me kecho ahut kachingrai thekji aphan tongsekot pen kachethik thekji aphan angthun angthun seke padoji. Laso alam Karbi Anglong Deputy Commissioner Mukul Kumar Saikia pen Deputy Commissioner saihem along kedo mei asirkut along Arkoi 27 arni pherangke amei phasi Deputy Commissioner Saikia pen pherangke hamphang aphan than pachini. Emergency management exercise being carried out by Karbi Anglong districts management agency. আপোনালোকে জানে নে, এটা district disaster management agency এটা আছে কাৰ্বি আংলং। So, District Disaster Management Agency, Karbi Anglong is going to carry out a emergency management exercise being scheduled from 28th of January to 31st of January. Siren বাজিব, then thereafter, 10:20 AM, আমি যিখিনি ট্ৰেইনিং দিছোঁ, District Incident Response Team to be headed by me. I am the of January, tomorrow, there will be the inaugural functions. Honorable CM Karbi Anglong Autonomous Council Diphu Rongthe-ang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahem achatai along Arkoi niphai 27 arni ningkan hini Karbi nim rokom pen hacha kekan mesen pen kepadopon abirta KAT News along pherangke pen birta nangpale. Karbi akhei lake khei kangthim binong, lamlun tomo jutang jubat lapen ilam iki ingcholim binong, a-ove ove pen kerimbom anim pini arni anta rimverlang. Ningkan arjon choklem chodam mate sai kachotiki pen athe kelong pen rot et pen jimtim along pen klengdun klengsarpo atum riso ejang atum pen Huru Phandar along ansok mangtun keroi patang et pen klengdun klengsarpo lapen riso ejang atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahem achatai along ningkan hini Karbi nim rokom pen hacha kekan pado. Labangso asai along ongdung amuluk atum chetongdun pen purom puthi ingthumdam pen soksang aminu kedoji aphan arnam hai hangpi lapen ningkan arjon choklem chodam amom mephun me-etji aphan kuru kulak atum pen jakong horang lapen hirjume hangpi tekang. Ai, Karbi Anglong along kamanghumeme ason do-o tema. Laso kamanghumeme angbong Arkoi 27 arni Narlosuni Diphu Water Resource saikam mate Flood Control saikam athekup along manpeng kethe Detpi alama ibeng an pangjarsi laso asaikam pen rat aphan kapamanghu prong asai paklang. Detpi alama National Flag lake lama kejoi, pe kejoi kali. Lake India mate Bharat adetpi aphan anong kethenei alama lo. Detpi angthek iklaivet kedo angthek. India kachari aron alo along ta Detpi alama aphan kosonsi kirim kebi, raikomji ma aron kebi do. Laso alama aphan pe kejoi pinchong longle lapen pe kejoi kapinchong lapen aman kepipe abangphu aphan hem kangsam alhi kapaman aron anta do. Detpi alama ajakong kethe kekroi apor ahut Arkoi 26 arni kaprek kaprek asaikam ason Karbi Anglong rongsopi Diphu Water Resource mate Flood Control saihem athekup mate achatai along Detpi alama National Flag pangjardunlo. Lake choklo. Bonta manghumeme alam abangke Arkoi 27 arni arni kangthim laso asaihem achatai along detpi alama nesnerpek ibeng an pasun hoisi kopatni aphan kachikimo mate ningduk arni pusi angthek chepaklangdun. Diphu rongsopi apherangke adilung atum laso alama thekdamlok pen kamanghung amahang chelangkronglo. Pherangke atum detpi alama ibeng an katalon aputhak sai kamacho kamar lapen saiphu atum engineer aphan birta kahumriji aphan bor-iponlo. Sita kahumri athe longponpe pusi nelitum apherangke pen pachini. Detpi alama aphan manpeng kipipe asai kam aphan kopi anong-e si sorkar pen kapajirji ma lake aporsi ithanpo. Dongkamukam Irrigation IB along Yuva Yangran Manch pen Karbi Anglong along pen aron rek koila kiphur joparni aputhak pherangke amei kepadopon abirta Arkoi niphai 26 arni pherangke Kelvin Terang pen KAT News ahem along birta nangpale. Kedamtang Arkoi niphai 11 arni aron re pen koila kiphur arnivang aputhak Bokajan Police Station a OC arideng FIR pajirlo. Sitame pini arni anta thang ardi piponpe asonsi theklong. Karbi Anglong arlo pen ador kedo ason ason ahormu kanghung lapen aron re pen kepon kachemitmedet ajok nangjumbom tanglo. Jongsi prapjin pen lahai asai langno ingtonte pulote kevangjilang arni ke lahai ahormu konatsi longdamjilang. Non ateng pulote mo ilitum kenangji apor ahut ke Karbi Anglong pen angtan kachonamdam ke ador keso pen chonam nangkokpo. Bonta ingnam raikom asaiphu lapen chokamar atum kopi apotsi kedodun kliplo. Labangso aputhak JYM pen ningduklo lapen lapuson aron re pen koila kiphur ington nangpo lapen ingtonte pulote JYM pen sodak kachesong padoponji pusi Yuva Yangran Manch ameiphu Padma Teron pen ningje. এতিয়ালৈকে গম পোৱা নাই যে কমিশ্যন লৈ আছে নে লোৱা নাই নে, গম পোৱা নাই। কিন্তু তেওঁলোকে একশ্যন লোৱা নাই এতিয়ালৈকে। কিন্তু একশ্যন লোৱা নাই তেওঁলোকে। আচ্ছা। আৰু দ্বিতীয়তে, কয়লাখিনি ক'ৰ পৰা তাৰমানে সৰবৰাহ হৈ আছে, ক'ৰ পৰা তাৰমানে কালেকশ্যন হৈ আছে? কয়লা আপোনাৰ হৈছে পাঁচটা জেগাত। এটা হ'ল দিছবাই, লাংমিলি, বিধিফাং, চিলনীজান, তাৰপিছত কয়লামাটি। ডেইলি কিমানকে ট্ৰাক যায় তাৰ পৰা? ডেইলি আপোনাৰ 20টা, 30টামান ট্ৰাক যায়। Choklem mafia atum aphan aron ateng pen ingsaipon nangji lapen prapjin pen aron re koila kiphur aputhak khang nangji pura East Karbi Anglong a DC aphan pinpura lo pajir damlo. Bonta pini arni anta thangnat action avelang. East Karbi Anglong Deputy Commissioner ahin pen thangnat action kave ajok sai jokje nelitum ahin pen police station along sitame dam nangkoklo. Bonta FIR alo akejoi asonsi mandetlo. Pini anta police ahin pen thang action avelang. Lasi labangso aputhak nelitum ningduklo. Non malomso apor aphan birta amoi tonpek sena. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam Enterprise and the Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. KSS Hamren Havar Amei pen 47 angdeng Karbi Youth Festival along sai kepechundun peme lapen kachepatedun thekji aphan Arkoi niphai 27 arni Hamren Cooperative Society ahem along Festival Management Committee keseng abirta Hamren rongsopi pen pherangke Hundor Kro birta nangpale. KSS Hamren Havar Amei ameiphu Sar Mohon Singh Terang pen kachepahemphu amei along ongdung jutang jubat kachinghon Hamren arat atum chetongdun. Kachetong arat atum pen penang an chingki chingvaidet aphi Management Committee abangphu ingvaiponlo. Convener Biren Tisso, Chairman Hamren Municipal Board, chunbang atum Ronjit Teron, Board Chairman Soil Conservation lapen Richardson Hanse, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman lapen Hetsing Rongphar Hamren Municipal Board dun meipu, Joysing Tisso Karbi Anglong Autonomous Council Minority Board Chairman, Joysing Ingti meipu Hamren Cooperative Society, Rolsing Kro Chairman Khanduli LAMPS atum aphan pharman bangphu lapen EM Mongorsing Timung lapen EM Rupsing Teron atum aphan bidisar ingvai ponlo. Howraghat Block Hospital pen Robin Chandra Boro in-charge sanitary alangli pen chepatirpi ponsi Arkoi niphai 27 arni Langhin rongsopi angkang kapangthir-et verji aphan sai kedeng abirta pherangke James Milik pen birta nangpele. Langhin rongsopi ahithi angkang kapangthir-et verji aphan lapen polythene amokha an tame akulat tin along humri dam pen lahai ahormu long ponsi kelang chari atum pen cheparideng pon. Labangso asai along Langhin Municipal Board Chairman Komor Brahma lapen Ward Commissioner do-an atum keklem chetodun. Anparta methang akeng pen kacharjap asong mate Self Help Group song phokep atum ta cherap chetodun. Guwahati Raj Bhavan athengno along Arkoi niphai 27 arni adap porphai 11 apor pen Amri Karbi Autonomous Council nangpi nangji pu Amri Karbi Student Union pen chenglok song pho atum chelangpet pen kachesong asai kepedo pon abirta nangle. Guwahati rongsopi Raj Bhavan athengno along Amri Karbi Student Union, Amri Karbi National Council, Amri Karbi Bangthe Asem, Amri Karbi Arloso Asem, Amri Karbi Rupchak Asem lapen Amri Karbi Sornam Aharsi Amei atum chingrumsi Amri Karbi Autonomous Council nangpi nangji pu kachesong asai kepedo pon abirta Guwahati rongsopi pen Dhorom Sing Ronghang pen birta nangpale. Assam চৰকাৰ মানিব লাগিব। Karbi Prime Time abirta abangke lapu-an si kangton veklo, dumi thakme, kurvangthu.